Volongkom Aji along ihum hem konglongso thengpi patongder. Nilip aro pen SYA, SYC atum pen Karbi Anglong along adui ahoi tarpangthek ketardam. Karbi Hills Live News Channel, ningkan isi kechok katalon pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sena. Pini Jangmi po niphai nerkep arni, Bokolia Police Station kaparlo pon angkang, hospital adung along ihum hem konglongso, AS09F 8874, thengpi aphan kapatongder ajok, hem konglongso katevar abangphu, areng ahu kesonang. Bonta apran kedam abang ave. Methang alongri kacheraikomji aphan adui ahoi kapangthek akenangsot pu matha ponsi Nilip Chingri Youth Association lapen Student and Youth Council Nilip aro atum chelangsi Golaghat pen Karbi Anglong ahoi mate Naharsola along tarpangthek ketarpon. Nilip aro non ephrang kevangjilang apor ahut mate non kachingthurmi ove kimi atum lapuson ahoi adui kachini ponvek nangji akenangsot matha ponsi Nilip arlo rat asai klembangphu songjapo atum Nilip aro pen SYC kongchunbang klembangphu asongjapo Saija Teron lapen SYA ameiphu asongjapo Jisong Tokbi, Dilip Teron, Jirsong Terang alanglitum pen chepatirpi ponsi labangso asai kedeng pachunpon. Hini aphong nelitum lapusonsi Nilip CYA Chingrum Youth ahin pen Golaghat District lapen Karbi Anglong border along lasonsi Welcome to Nilip East Karbi Anglong isi tarpangthek asai nelitum ke-e pini lethot same itum dengponlo. Pini kedengpon lake Naharsola border alongsi nelitum pini dengponlo. Lasi nelitum along CYA Youth along sitame SYC a secretary Nilip branch Saya Teron along sitame nelitum along labangso asai along nangchepadukdun-o lapen bidi sore nangthandun-o lapen Nilip along kethe keding kadokave atum sitame nelitum CYA along labangso asai keklem along nangcherapdun-olo lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi sitame labangso asai along nangcherapdunlo. Lasi nelitum kadokave chingrumpet pensi labangso asai pachunponlo. Lasi pini nelitum labangso signboard iponlo. La-an henlo. Chingrum Association along nelitum SYC pen sitame nelitum alanglitum aphanta kerapdunlo lapen nelitum ansose kepaphrang thekji aphansi nelitum SYC Student and Youth Council pu alangliphan cherap chetudunlo. Nangtum latum kedamtang long thom ne dolo. Long thom labangso long. Long abangke Rongbonghat along hala pulo ho. Rongbonghat a border along. Ahoi along. Anke dak Naharsola lo. Second abangke, third abangke Tokolangso. Long thom. Nangtum long thom ketar pen. Lasi nelitum SYC pen sitame la-an chotlo alam abangke. Chiningri-lo ba pu thanlo. La non youth atum along nelitum ta latum aphan kero pidunlo. Lasi laso angbong ta la Karbi Anglong ba border along mula ene laso signboard ketok ketar ke lahino. Tangte nangli gaonbura lo ma? Oh, kalang. Dak rong gaonbura lo. Dak rong gaonbura kali. Tang, oh, sitame la ahoi alam abangke nangli konat ladak aphansi nangli ta ini kematha damlo ke dei. Kalang lo, dak aphan. Ahoi ke nangli ta chiniveklo. Chini. Tangte. Oh, to. Diphu rongsopi pen kapaklangpon YouTube along arnivang birta kapachethangponpon Karbi Hills Live Portal Channel kedamtang ningkan 2020, Jangmi po niphai nerkep arnisi mahang pathekponlo. Lapen pining ningkan 2021, pini Jangmi po niphai nerkep arni abangke ningkan isi choksi alir alon pen katalonpon. Karbi Hills Live ningkan isi kechok katalonpon along aluhi aman pen Karbi Anglong District Press Club amaiphu Diganto Teron, kongchunbang Danielson Bey, Senior Pherangke Kangbura Singnar, Karbi Hills Live ECO Mongol Rongpi lapen Karbi Hills Live along pherangke klembangphu pen chenglok birta kethan abangpi atum anta chetongdunsi ingsamjin pen katalon pachunpon. Lapen si, lapen ahut laso kecheng ahut ke lapulo, ani bang le nelitum news padamji lapulo. Hopta isi pen esam, lason si, klem si mutha. Lasi halason ke neta news aphuthak ke thang mala sami pasi kemama si kana cherap ke bang pula si lang kana nang itu. Lasi halason nang ke lo je bang ke community, ambassador community kan. Lasonsi Augustine nanglo, Augustine Tokbi nanglo, Sarsing nanglo. Lasonsi Karbi Anglong adang correspondent ke contact ke Sarsing ke, Augustine Tokbi si latum contact lo, lasonsi si. Klembom, klembom pen je, ningkan si choklo puta chimang se, ani hotel se kan Augustine pulo. Ningkan si choklo mana kan ke ko, ningkan ke mama se. Lasi alam husune lo. Lasi thekser set tu ani nangpatidun pen ajok lapen Karbi Anglong along portal news lapen print media latum lo, lasi alam husune abang rutin atum sami nang cooperation dun, nangpatidun lo pensi pini atin nang si chok. Lasi lahelo, nelitum labangso portal news pusi pima, pen nelitum keklem alang, lahelo nelitum ta chingvai ke, pulote kisuman news ba kisuman alam aphuthak, Karbi Anglong arat along mane nelitum ahok apor alam thepali nang, pen apor pali nang. Laso matha si klemlo. So aphrang ta klemlo atum to Karbi News, pen Karbi Anglong Live, News Fast, News 24, laso kenang klanglo. Laso pisi atum ke klemlo. Laso si ningkan party keklem tang abang putun same, kenang nelitum aphan pisi nangpidunlo, cooperation nangpidunlo, ning pathidunlo, laso si pini yang yang ningkan si keklem. Kelakhan, laso si ning chekrong, pen ning kiro, Karbi Anglong arat atum aphan ta, lapen ke portal news, print media, lapen press club atum, lapen atum aphan. Kadokave si ning sangdo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.